Tekokatu mombe'upy, La leyenda de Tekokatu. Ohai David Galeano Olivera. En la República Guaraní, Guarani retãme oĩva, allá en el oriente, hacia donde sale el sol, amo arasẽme, kuarahy osẽha gotyo, vivía una mujer viuda con varios hijos, oiko'akue peteĩ kuña imenamanóva imembykuéra ndive, siendo Tekokatu su hijo preferido, ha Tekokatu jeko upe imemby ombojeroviavéva. Aquel lugar no tenía igual, era hermoso. Upe tenda niko ndaijoguahái iporãitereirasa, donde todo era justo y armonioso. Upépengo opa mba'e hekojoja ha oĩ hekopete. La mujer y sus hijos eran sanos. Upe kuña ha imembymimi niko hesãi. Vivían felices y en paz. Oiko hikuái vy'apavẽ ha py'aguapýpe. Y eran de costumbres buenas ha ilajaporãiterei avei. Tekokatu de la mano de su madre, Tekokatu isy pytyvõ rupive, fue descubriendo y valorando con sus hermanos, oñepyrũkuri oikuaa porã ha omomba'eguasu ijoyke'ykuéra ndive los secretos de la naturaleza, hekoha mba'e ñongatupy. Con mucho trabajo, trabajo y trabajo, heta tembiapo, tembiapo ha tembiapo rupive, Tekokatu aprendió los misterios, Tekokatu oikuaa ohóvo mba'e ñongatupy del universo, del sol y la luna, arapy, kuarahy ha jasýguigua. Conoció las fuerzas, oikuaa pu'aka oguerekóva, del agua, de la tierra, del viento y del fuego, y, yvy, yvytu ha tata. De corazón buscaba permanente e incansablemente la sabiduría, iñe'ãite guive oheka tapiaite ha kane'õ'ỹre arandu. Usaba la fuerza de su entorno y del universo, oipuru pu'aka ijereregua ha arapygua, y apreciaba la belleza de todas las cosas, ha ohecharamo porãreko oguerekóva opaite mba'e. Tekokatu creía verdaderamente, Tekokatu añetehápe oguerovia, en un ser todopoderoso, una gran fuerza. Oĩha peteĩ tekove ipu'akapáva, peteĩ pu'aka ruvicha. Principio y fin de todo, opaite mba'e ypy ha apy, su creador y creador del universo, ijapohare ha arapy apohare. Y en su homenaje, con sus hermanos, ha pévape ohechakuaávo ijoyke'ykuéra ndive, se reunía en un sitio elegido, oñembyaty jepi peteĩ tenda poravopyrépe, y también en la intimidad de ese hermoso templo, ha upe opy porãite koty ñongatupýpe, que era su corazón, ha'éva iñe'ã. Tekokatu dedicaba hermosas palabras, Tekokatu onohẽ ñe'ẽngatu porãvéva, su canto, su danza, y sus obras a esa fuerza infinita, ipurahéi, ijeroky ha hembiapokue oikuave'ẽva upe pu'aka ijapyra'ỹvape. Cuando salía al mundo exterior, osẽ jave hetãgui, eran muchos los que le tentaban, heta oĩmi oipy'ara'ãva chupe, a caer en la irregularidad, la mentira, ho'a hag̃ua tekokatu'ỹ japu, la ignorancia y la ambición, tavy ha mba'epota poguýpe. Sin embargo, tekokatu ya era fuerte. Jepémo upéicha, tekokatu imbarete jepéma. Y lograba vencer a dichos seres débiles, ha oñemotenondémi umi tekove py'amirĩre. Su herramienta siempre fue el amor, que es la manifestación del bien. Hembipuru niko akóinte mborayhu ha'éva marangatupytu. Tekokatu y sus hermanos, gracias a la educación de su madre viuda, Tekokatu ha ijoke'ykuéra, isy imenamanóva tekombo'e rupive, siempre vivieron unidos, sanos, fuertes y felices. Akóinte oikókuri joaju tesãi mbarete ha vy'apavẽme. sabiendo que ese es el destino de los hombres buenos y libres. Oikuaágui hikuái upéva ha'eha ava marangatu ha hekosãsóva rape paha. Los guaraní hasta hoy siguen buscando el oriente. Guaranikuéra ko'ág̃a peve oheka hikuái upe arasẽ. Y caminan hacia allí, ha oguata hikuái upe gotyo, transitan hacia la vida plena, oguata hikuái tekokatu rapére, y procuran vivir unidos, sanos, fuertes y felices, ha oñeha'ã hikuái oiko joaju, tesãi, mbarete ha vy'apavẽme, pese a que el hombre blanco tan ambicioso, jepémo ava pire morotĩ imba'epotaitéva, cada día va destruyendo más este mundo. Ñavo ára ombyaive ohóvo ko yvóra. Obra preciosa de Dios, Ñande Ru rembiapo neporãmba jepéva.